WENDER ACTION Sì, il vecchietto contadino di Orba Sano, Carete! WENDER ACTION Pronto? Pronto? Sì? Cosa ha suonato il telefono? Sì, ha suonato il telefono, chi sei? Ma come mai mi chiami a quest'ora? È Luna a quest'ora A quest'ora ti mangi Eh sì Non lo so se lei non mi dice chi cerca Eh non lo so, mi ha chiamato lei Ah sì? Eh sì E allora? E allora cosa? Beh no, ma io non ho capito il perché mi telefoni e cosa vuoi Ma lei deve dire con chi vuol parlare lei Sono Carete Eh, e quindi? Carete? Ma io sono uno qua di Orba Sano, pensionato Eh io sono di Moncaglieri, un lavoratore Ah sì? Eh ti pago a te la pensione per rompermi i coglioni a me Eh scusa eh, non riesco a capire Oh, sei vieno a prendermi per il culo? No, sei tu che mi prendi per il culo Che mi chiami e mi rompi i coglioni a quest'ora Io da stamattina ti ho le palle piene C'è i muratori che mi battono il muro Carete, chi cazzo sei tu? Eh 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 Mi senti? Sì, ti sento Io ti do un indirizzo Eh, e no, te ne do io uno Ne vuoi uno buono, l'indirizzo Ah sì? Eh sì Prendi una strada e giri a destra Subito a sinistra, ah Che è un cavalcavia Vai lì e vai a prenderlo nel culo Ma vaffanculo, sto c***o Se non ti piace, ritorni Va bene Eh, bravo, fai così Sì, fai così anche tu, vai Volevo proprio mandarti in quel posto anche io Sei un bastardoni Più o meno è lo stesso posto Però è un po' più breve la strada Vai a fare in c***o subito Senza girare a destra e a sinistra Ah sì? Sì Va bene, ma Prendiamola per una risata Ecco, appunto Meno male, va Fatti sentire ogni tanto Va bene Vai a prendertela nel culo Ciao Se anche tu Vuoi fare uno scherzo a qualcuno Non esitare a contattarmi Lasciandomi il suo numero di telefono Scrivi a Wender At DJ Mi raccomando E al resto Ci pensa il resto Wender Action Non esitare a contattarmi Non esitare a contattarmi